Neb tso. Teev cov niag na. Npua npua khaws khaws ntsib cov ti. Daim dub ntag sav. Cov maum. Daim liab. Tsis daim dub, daim liab. Cov no cov laus los cov me nyuam laus? Cov maum laus na. Maum laus ces muab rhaub roj, rhaub roj ces noj qab rau. Tshem ces khaub tawv. Tshem. Tuag tas mas. Tuag tas. Ua si no. Daim, ntxim qab kawg los. Qhov twg wb ua tsis tau zoo los tau ib nyuag phiab nkaus no ntag na. Raug tais lawm mas. Raug tais lawm mas. Au raug kiag. Ib nyuag phiab na. Daim, ntxim qab kawg. Tsis mas nplaum mas ntshe tso puag tom tus niam puas kab yuav noj ntawd. Muaj siab ua tuaj rau tso rau saum huab saum cua rau peb tau saib thiab na. Qhov no wb coj mus tsev, nkawd tsaug tus. Tsis muaj no, Ntxawm. Mus pem txiv teev saib puas muaj as. Tej tug tseem ciaj na. Koj tus hlob teev. Ntshe. Khaws ces khaub tawm. Cov ciaj ces kuj xuas raug tais. Txog cov tuag ces xuas tes lawm. Thiab ces tsum. Tej tus tuag. Rau dej nyaj tuag os. Tab sis lub caij no xyov puas tau rog. Cov dais liab no mas yog. Dais liab mas cov no. Tsis nti li os. Ntshai. Ib tsam yus ntsia caj tej tug tseem ciaj ces kuj ntsia, yog xuas xwb mas. Muab tus ciaj ciaj rau cawv haus mas ib os, rau cawv qab haus. Muaj ib tuab lawm ntshai cas lawm. Thaum tseem ciaj mas tsis kav khaws kiag. Khaws yog khaub tawm pem tsev. Tsaug tau na, tsaug tau ces dais zoo no ntxim qab heev. Ces loj kib na. Tsuas laiv huv tsam lawv tseem dab tom es yuav muaj kib na. Nkauj no yom, ntxim qab kawg cov dais no, ib co maum dais nkaus thiab. Ib sab muab hlawv ces tuag tag no ces ob tug muab khawb tau los ces ob tug muab ib qho coj mus muag ces muab cov maum coj kib noj tom Ces txog peb txog ntawd ces tig mus kom ob tug tig Ob tug muab kib kom tau tag ces muab coj noj na. Ces mas roj kib daiv no mas twb yog yuav pug saum no mas thiaj li, twb ib nta yias mas thiaj li tau kib os. Ob tswg xwb. Tub sab muab tas ces muab nyiaj hlawv tag ces ob tug khawb ces kuv kuv na, nws tsuas lawm zoo li no. Cov daiv kuj zoo nkauj kawg thiab os. Daiv liab nkaus tsis daiv daj li yom. Daiv liab daiv liab. Ces tig xi nim zoo nkauj na, koj kuv ces ib yam. Yus tsev kig lub tsis tau noj.